Ministru Interiór Taur Matan Ruak orienta ona Polísia Nasionál Timor-Leste atu kaptura suspeitu ba kazu Elemlui. Vise-Ministru Interiór António Armindo hato'o asuntu ne'e kinta-feira, loron 12 fulan Janeiru tinan ne'e, iha edifísiu Ministériu Interiór, Vila Verde, Dili. Lae, ita-nia orientasaun desde orientasaun ministru nian ho ministériu, desde kuandu kazu ne'e akontese ne'e, ita-nia hakarak orientasaun baibain hanesan ne'e, kualkér kazu ida akontese, ministru nia, ministru ka ministériu, governu nia orientasaun klaru. Tenke katak lae, kazu ne'e mak akontese ne'e, ida, ami hakarak nia suspeitu ne'e tenke kaer, rua, tenke asegura katak sidadaun hotu-hotu sente hakmatek. Ne'e orientasaun governu mak hanesan ne'e. Portantu, depois de fora de ne'e, planu operasaun, operasaun iha terrenu ne'e, hahú husi komandante jerál, komandu sira maka haree ba ida-ne'e. Portantu, nia detalle ne'e, ita-boot sira husu komandante jerál maka sei responde ba ida-ne'e. Ko'alia, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru bolu ha'u ba ajenda ba hasoru Exelénsia ne'e, ko'alia de'it kona-ba kazu rua ne'ebé mak akontese. Para atualiza nia, iha momentu ida-ne'e, seidauk sai iha média, maibé ami hatene katak paradeiru suspeitu ne'ebé mak iha Ponte Habibie nian ne'e lokaliza, ida-ne'e mak ba informa ba Exelénsia katak orsida lokraik suspeitu ne'e lori ona mai iha Dili. Ida-ne'e mak informa ba sira, ba Exelénsia, dehan katak Elemlui nian seidauk kapturadu, seidauk kaptura, ida-ne'e mak informa ba Exeléncia de'it ida-ne'e, tanba Exeléncia hakarak hatene ida-ne'e. Kona-ba planu operasaun atu kaptura suspeitu kazu omisídiu Elemlui, defende planu Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste. Aleinde ne'e, Vise-Ministru Interiór ne'e haktuir, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak halo ona enkontru ho Vise-Ministru Interiór, hodi hatene kona-ba kazu omisídiu iha Elemlui ho área Ponte B.J. Habibie. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.